ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ngasisu mayamda khudol tamjanaba Ningamhoukhidraba Thawai hariba wari asigi 18 suba tangkak mayamda puduna laksari mayamna ngasigi wari asi tabiraba matungda wari asigi ayibi Sangita Lousambam haribi ayibi asibu puning thawgatpiba amadi channel asibu support tawbiba oina subscribe tawbiramo haijari ngasigi wari Ningamhoukhidraba Thawai 18 suba tangkak mayamda khudol tamjage taminasi mamong nupi yaimana imagi khutsidi I ngakta se ima khutto somda amukta asumna haiduna makhutto yenglaga hidak taibirami mema mamong nupina adumna seba tawrakpada kharadi ikaiba phawrami aina imausibu masakthi phajade aungpot yamde haiduna otpinabi khibaniko asumna mathanda haiduna makhondi thokta mabukningda lona thamoi chakna kapchaki mayamdo hojikti ikoi koina phamduna wari kaya sanaba haurakki rajena memada munna yenglaga hairei mama nangna ngasi tawriba mawongse karino mema tariba mapido taithoktuna tapna khumi moi baba mangla taibangla aisu tampham khangdi hojikta thokriba ukriba chingdo ai ningsingba amata ngamdri mau ahanna amuk naubada yenglaga nauba nangdi karimata khanghaudabra aduga nangna phibamsida kanna noklaga lairamibaduna karigino itaimada sengna hayuse asumna haiduna themduna hangi itaima aibu nokhibrane noklido kaiginoba namitaga kari ubagino nauba ngahak wakhal tawraga tapna khumi itaima aina takhiba khonjeldo aina mamangda hanjan hanjan takhiba khonjelni adubu itaima ai ganano haibadi ningsingba thoktre rajena amuk makha tari ichacha ngasigi mawongse napa aisu ngaglibani nongsu ngan ka dawramlani ngahak potha jaruru nongalaga aikhoi punna wa khadadabadi yaro hayeng phajana warido karino haibadusu punna sanarasi mapagi wado tabada macha mamausingdo magi kata changduna ahingdo tumnakhri somdana loya amadi mangal ahingdo tumthava yaramdi abemagi wari matik kharado tarubadagi masado haifam khangdana waki nupiduga karisu mari thoknadrabasu mahaki punchidubu yamna nungsiba pokhi nonganba ngaibada anido aduki matik waki haukhiba mamangi warido taningba khangingbaduna mikup amata panthadana mamana pokpadagi amukta chatriba kaksing khonauda chaningbana makhongdo mareng chatli asumna numit ado haukhri nonganba ngai ngamdana mamlingaidagi haugattuna anidu chatnanaba sem saba loiri loyagi mamana ibungo karino nong phawba phajana ngandri kadaida amuk chatke haibanu nangbo ima ai panthaba yadri asumna hairamlaga tafing mamada hanna fawba yenglamdana thoki machagi matawdo ngakna mamado machana chatkhiba maikeida mamit kuptaba makhai munna yenglaga laihawi somdana mangalsu hobe tawduna loisalingai mapana hai karino tawridubo kadaida amuk chatlage haibano nung phawba ngandri nanghoraroi matagum tawdana nangko handakti khara helabani ipabu wayam nganghanganu mapana mangalda nganglibado taraduna mamasu pakhatna phubi khiba tari khanduna imungdagi parap thoglei karino tawbiridubo nong phawba ngandri angangsida hana hekta chaibiridubo hai mama nangna nachagi hakan changiba na tawrido matang yamna chate mama nang oina chai chani hanu thangdako kaino da chai kaina ngawbu ngawbra kaino angang warakpachibu yahaurakpachida natrabadi matam leibidrabo ahal oina bap taman khidri wadi chida lairedana nangna sum angangse kangkhatana thambagi natro sum henjalakli se yare khik tokpiro yahaurakpachidane angangse ngawkiba tari haima nacha se phuge haiba natini mama nangbo nangna nacha nungsiriba adugum aisu isase nungsiribani hojik numit phawba thoktri mana kadaidano chatobagi loisilino base mama na mangalda yengi karino thoiba napana haise chumbro kadaida chatke haibano nangbo
Mangal mamai luktaduna lay aduga khumi. Ima ai loyaga thabak ama mamlingai da chatsi hainabani. Adugi chatlunaba loisanbaniba. Nakhoi ani di kari lamda. Ngaikho. Nangbu ngarang tasu chatluni hairambadaine. Ima ngarang di mido unaraktri. Aduna ngasidi nganna chatlaga una thoklugena tawbaneba. Oh, noi ani na kari thaba. Nangko khara di helabani. Asumna hairamlaga ngang duna thongalomda walking thoki. Loya su zenboi chatboi tawduna parap mangalgi manakta lai. Mamana loyada kari thabakino nakhoi ani na taping chatawribasibo. Loya na khumban nangdringai mangalna. Ho imanu sibi namong nupido lobiruge tawba si haradi pharamani kaino khangdi kotha dana sum hangewani. Mama do harauna nokfet tawi. Hai imong do puraga nganna lau. Ima kana no ahal khara khomlaga leiramage ko. Is aikhoi ma sidi. As adu ada khangdi. Ai chale noi thokpata horo. Asumna hairamlaga gam thokri. Mama di mamaugi masak uningbana tasingna masado langtakna rami. Machana hairamba singdo phagini haibasu khangjati. Maithongda harau nungaibagi minokka loinana momon nokna masagi maikei tamna nungsina yengjahauki. Hojikti thoi loya amadi mangal makhoi ahum punna abemagi mamanabi isangi manakta thonglare. Isanna thoi ubada harauna kaurai. Thoi yam thajadi lao kakhalo sida phamo. Isanna amuk thoida. Masak khangdaba anisina kanano. Noi hero ga yawbro. As jesan sima magi hauna bise tawra adawni. Mi takini tapna hayo. Ani duna ngangnaribado mangal amadi loya mayek sengna tadragasu atradi khangi. Thoina dada sida phamo. Isanna karimata koivigano ngahak phamlamo ai chaputhorake. Asumna hairamlaga sangki. Ngahak leiraga cha puthoklaga thoklei. Aduga thoi anoi dada khoi semingso amata khangdre. Che cha paibiyo. Mangalna matam aduda dondrasu yabaduda pung awabire. Askadai de wabanoda wadeda. Ado thoi kari lege yam thajadana ichegi da lakpasida hangbani ko. Chumna sum lakpro nangbo. Makhoina kadai dagino. Iche itaidi ude nataiga lairingai ko. Nangbu kari tabakino haiba nupa anisiga phuk phaujilaklisibo. Asumna isando thoigi manakta changchinduna tapna chirol tawraga hangi. Desan dada anise imphal daini. Jebe magi wari khara khangningduna hangba lakpani. Ado chechanga pullingaida thokhiba jebe magi wari singdo. Ichena khangba khara libiyobo. Thoigi wado tabada ichandi ngakpana loiri. Kainu thoi nangna haidubo. Ai bab taba ngamdre. Abe magi wari haise kari wari no haiba. Thoi khanghaude mamitagi mapi takhiba. Asumna kapladuna ichanda yenglaga makha tarai. Chechan nangdi ngasi fawba jebe magi paw amata tadribara. Kaidorage thoi kapladi. Abe ma kaidorage haba. Aina tabadadi mamayum pan khre chen khre na nupaduga lotkibani aina tai. Ado ma kaidorage ba. Asumna pakhatna thoigi lengjum anido paiduna nomi aduga wa kaya amasu hangi. Thoina wari pumba amata chithadana tamlaba matung ichando makhol thokna higna kaptuna tengtharaki. Karino bema aina ngasi tariba pausibo aina khalluba pumba tayonari. Aidi nangna pamjaba nuksijaba mahaktuga panthung yaukhre khanduna khayada nungairuba. Iche toklo haukrabadi haukre. Miyoibegi laiba kananabu khangba ngamgani. Adubu chebe mado asumna haiduna makhadi taba ngamda mache ichanbu chetna konchinduna kappi. Ichanchu thoina kablakpadagi masu khangba ngamlaktraduna punna kapminai. Anidu asum kaplaga laibaduda mangal amadi loyasu wa amata haiba ngamdre. Tempamsu khangdabana mamito munna yengnaduna lairi. Ichangi nupa malem thongalda changakpa ubada ichan kaplambadagi chap lepi. Mapido phat taithokchei. Dada thoi khoi mayam laiye. Malem harau nokpet tawna thoida yenglaga magi hongnabi laknarei. Aidi saka khangudre. Kaidagi heloi no khaluraga aikhoi thoi oiraga leirame. Nangdi nasaka yam phajarame. Nangbu kari chageba. Aduga aniduda amuk ngakna yengi. Bai haigadra inau haigadra su khangdre.
Kaidayno akhoi thoigi marup ngaktaro. Mangalna tamo asumna wa makha taba nangdringai thoina ite kai chatluino ba yam nganna kaimta su purakpho ude ho akhoi sana ibe masina sel dipidna kamaina kari lerak tuino kaino itei se ichena ngambro noi dada ani sigi mamangda yam hairakano asumna nok tuna ngahak wari sanaraba matung malemdo ani duda yenglaga inaw ani se kaidaine haiba ngasai haikibado phajana tahawdre tamo akhoi wangkhaidagine yam lapna akhoi thoina kamaina khangnarino aigi wahangsida nokoi lana di khanuko nayambadi thok kimine tamo kharisu kaidi koidana thok happy bado aduna su hena nungai ado toiga khangnabase tamo sumhai tawbani aikoina Facebook ta nupi ama mafum khangdana mangkhri haiba ama thingna kiba mangkhriba nupi do aikoiga su friend oiba aduda aikoisu magi khongul liba thibada kharada oirabasu mating pangjaningduna magi khongul lijarakpada thingnabani malemna thoida amuk jenglaga makha tari thoi aikoida nangna lakpagi maram amadi leiramgani hayo tasi ite jejan ga wari khara sananingduna lakpani nachegadi kari warino aingonda haibadi yaroidaba waro ichan magi nupagi wahangdo tabada pharang sagwali kaino nangna ngasaidagi ngangli sai hangliba mayamdubo thana phawba nang adumaina hangamoi ai kari akaiba hangkhrage nangna ngangliduna karino ichan mai hongna sauba haibu amuk toiba loire mi lei leite khandana khon phawba thiraga hairai nangi matang chadana khamanbado yam tuba chai kharasu lemtho matai manawdo kanna hekta khanaraki matau aduda thoidi ikaibana loire aduga ani dusu mamit mana yukhattuna ipa pakana thoida hairai ichan yumda halase aikoina migi imung kahenba haibado thogli chalase dada ado ai icheda wa amada di hairam khigi hairuranu yare aikoisu ikaibana loire lao chalase dada kaisum nungai taba khangano ai hairam khigi natradi ichena yam nungai roiba thoido matai manaw khanari badugi manakta prap changi aduga iche aikoi chalage ngasi itaigi mawongse imphal dagi lakpa dada singchina kari khalamni chakhottaba mapan thoktaba lawai machani na adum khankiba taba phare aikoi chalage asumna hairam laga makhongdo gam thangduna tholakhi thoi ngaikhuo chatkino khambaga amatta tadaba makhai ahumdo chatkhi malemna nupi aibu wayamna nganghangano yumsida masa khangdaba nupa naha maram chadana yumsida hekta pusilakpa yabra ai leiringai dane adugumado yaro aise yumsigi yumbuleni nang masi kawdaba fai habiri sinadi yumsida aigi hakkari mata laitre haiba natro phare ai ngasi mak ipamda chatkini nangi adugumba nabuk fattaba nathamoi pikpado aingonda di yaro aduga nang simadi kham aina amuk hanna yumsida lakpa haibadudi oidrabani asumna hairam laga ichan chauna gam tholaki malem thawa isa sadana magi nupina warauduna chauna mapamda chatkhribedo khambagi mahut machin pena khon kaya thiduna ngang chaiduna lehawi somdana thoigi mamana haima nache unaruni chatkhraga kaidorage thengnaraktrabo prap amuk hala adi thoi chauna machindo pomthoklaga ima itaido miron yam chade yam saungningi khoidau yam lakhalidai hai nache do thengnaraktabra hana amta khumo haibani nangbo thoi nupi ojarabasu mina laksaba yaba minati saurak-labadi maching yam phatti ngangni ngangoi afa fatta karimta yengdi adubu mabuktadi molom thamba kari amata laiti thoi mamada yenglaga sauna makha tari ima yare chagat yam hangakano ai wa yam ngangningsdi changkhro imungda ai ngakta tumina laigi changkhro machagi mawong khangladuna mamado tumina wa amata nganglamdana imungda changkhirami mama machana ngangna saknariba matawdo ubada anidu pakatpana loiri anidu thoida wa amata haiba ngangba ngamlamdi tumina ungduna asum lairi somdana isan asawbana henkhiduna makhong phawba karimata tongdaba makhai mapamda lakhi machanupina phibam sokna lakpa ubada ichangi mamadi lawai luton satkhri aduga mamitto lakthoktuna ngaktuna munna yengi ichan mamana mangonda yenglibado kari amata khangdi thawa isa sadana imungda prap changduna mapi marol honglaga amuk thoglai
Mamana atombi kaino nangna ngasi tawroklisina imadi ipai hore nangi na tawsi. Mamagi wado tabada mabukning nungsiduna thamoinungda lona kapchai. Makhol thokna kaptrabasu mapan thongdadi ichan mamittagi mapidi leptana tarakhi. Mamana ukhiba tare haiduna-su pakhatna tarakliba pirangdo tung onthoklaga fat taithoi. Ichan mamaido amuk mamada amuk onchili aduga nokfet tawna mamabu nungsina koli. Palem nungsibi kaidorage nasado ipa pakhaladi ai kaisum tawdi mangda ima urame adugi imase nachana khangu uning mandana hatu chelakpada sendan pawta hawba khangdrini. Mamagi thawai nungai khiroi khanbadagi machana oidaba kaya hajinduna mamabu themlami. Mamado machagi nungsiraba wai singdo tabada harauna momon noklakhi. Ima ai mamanglomda ngahak chaluge aikhoigi chakloidribo. Chakti ngasaina loirabani hensangdi thongdriye nangbu kari chaninge ichana chaningbado ima thongeba hingjangidi imana thokpa hojikidi adum thongamo ai chalukhige asumna hairamlaga ichan prap thoklakhi. Ichan hojikti abema khoigi thongal yauri yumdo mi leinadabagi ichikchi yamna su songduna leirami. Ichan londuna leiriba konthongdo tapna amamamta oina hangi aduga khongthang tapna mangol tamna changakhi. Londuna leiriba thongi soda munna yengi aduga makhutna chetna paisali. Ichan angawbigum machinda murum soiron lonba horakhi. Abema nang kaida leige ai lai kaigino nangna ngasidi aina lakpada harauna chenthokduna kaudribadi nangna buk yamna fatti. Asumna haiduna thongjinda ngathaduna amuk mathamoi sokna kaptuna leiri. Asumna kapna ningsinglakhi. Ichan nang sawani aiga nanga pallagumchi nasaktoga yam yingdeko kaiginoba maramdo maram haibu kaim natti pallaroisi haradi lore aisu noida laklaroi aduga nangsu aikhoida laklan. As yam ware bo aidi kaigi waino nangonda kana thabak suhallage thabak subagi waba natiye aikhoi miski wado tabada yam waraba. Abema ichanda munna yengi mamitta ira cheladuna tapna hairai. Ichan asengmani ai nang leitrati yam wado mali nupi nang adamai hainuba phonda wari adum sanadoisidi hoi adubudi chummi sanadoini aduda nanga aigadi yam lapna khreko. Nupi gi mapokse yam toli asuk nungsiba nangse hapta amagi matungdagidi yumnak sagai onkrani aikhoi mayam hanagi matawgum oimin langminnabasu phanglaru. Ichando kapthok lei aduga abema da chetna konsilli. Abema ichangi mamittagi tarakliba pirangdo taithokduna kapna makha tari. Ichan aina nanga pallagumsi haido kaigino khangbra ayukki nungdangi sum loinaraga leiramaga khodakta lapnabado ai yam wani haujiktagi khara lapnaba tamladi kharada oirasu phagadra khanbagi haikiban. Aina adu haibagi nang warauriro se khummo. Icando kaplambadagi nokthorei hingsabi adugi wa oire aidi kaino yam khalure adu aigi fanekto nang haluko nangi hongnabi mangaga leiringaida amuk nangoi. As nangniba pakhatkanoba ngasidagi leptana saba hauduini nangni haraga amuk nanghandradi nangko natai charoi haibidi hainuko. Abema noktuna hoi nangneba ado nangna chaningba amadi hayo chaseba. Aina nang kok hairadi nang ngamoida nupiya kaigi ngamoiduino ngamniba hayo nangna chaningbado karinoba morok maru fawba paktaba nangna khaipijage hainoba. Abema noktuna is morok maru paktrasu nangna chaningi haibadu fawdi pijaba ngamni ibema aisu. Ado aigi lohongba loiraga nangsu amuk honglasi kaino hongbadi yam hongningabani aisu mau anobiga do oiningi ponida aduda luribana sumang phambinabado laitrisini noi saigi mayamba manawga leiradi khara hainaro karamba nupa pamge thabak tawba pambra masak phajaba pambra khallo nangi apambado adum pira dawni. Aigi sakta sida nupa ka amuk khallaroi ama fangladi yare thabak tawgi tawdiga ai kadimata haijaroi ko nupabu oiradi yare
ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯝꯂꯩ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯀꯤꯖꯔꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧꯃꯛꯀ ꯇꯧꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯤꯔꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤꯗꯅ ꯄꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯑꯔꯤꯛꯄꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯣꯏ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯦꯆꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯇꯩꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯍꯧꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏ ꯅꯥꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯝꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤನ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯊꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯕ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯣ ꯗꯗꯥ ꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯩꯅꯦ ꯆꯦ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯕꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯎꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯣꯏ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯥꯕꯣ ꯆꯦꯆꯟ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯗꯗꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯥ ꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯐꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯈꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ
Matangduda Thawai ichanda yenglaga tapna wa hagdori. Chechan, dada anise, yumda amuk hankitawnina chebe magi warido libiyo. Lamse khara lapnaba sida moi hanba muk thengkineba. Ngasigidi matang asida Ningamhoukhidraba Thawai hairiba wari asigi 16 suba tangkal mayamda khudol tamjaba loisenjari. Wari asigi makataba saro mathangi numitta amuk mayamda soidana puduna laksagi. Mayamna matam adu fawba tangdi warsa wana ngaiminasi haraga mayamdagi kainanaba yathang nijari.